Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, hodi akompaña programa abertura ba programa kursu formasaun ba pós-graduasaun ba médiku sira. Pós-graduasaun ba médiku sira-ne'e ho objetivu atu hasa'e kapasitasaun ba médiku sira iha área espesialidade. Nune'e ho intensaun ida atu nune'e bele hamenus númeru transferénsia moras ba rai-liur ne'ebé durante ne'e akontese. Programa ne'e hetan apoiu orsamentu husi governu Austrália hamutuk dolar 700.000 ba tinan 2025 nian. Programa formasaun kursu ba médiku sira-ne'e sei hala'o husi Universidade Nasionál Timor-Leste. Nune'e maluk sira, atu hatene kona-ba programa kursu formasaun pós-graduadu ba médiku sira-ne'e, mai ita akompaña serimónia lansamentu ka konferénsia imprensa ne'ebé hala'o husi Ministériu Saúde, Embaixadora Austrália ba Timor-Leste, Señora Kathleen Wilson, no mós Reitór Universidade Nasionál Timor-Leste. Fundus ne'e mai husi governu Austrália. Depois, bainhira mak hahú, agora ba husi fevereiru, komesa hahú ba iha faze rekrutamentu. I ema na'in hira, i kestaun ne'e ita haree ba kada munisípiu, ita munisípiu, ita sei foti, agora sira, depois de sira konkorda, depois ita foti ida ne'ebé maka mais prioridade atu nune'e hotu-hotu bele pasa ba iha rekrutamentu ne'e rasik. I ita-nia tarjetu katak ba iha médiku sira ne'ebé mak ita atu rekruta ne'e, ita naran pós-graduasaun subespesialista ba família medisina nian. Ne'e iha etapa por etapa, ne'e depois ita sei, kuandu sira alunu sira tuir mai, ita depois ita bele esplika klaru liután ba sira-nia funsaun ne'ebé mak sira hahú ona ba iha rekrutamentu ne'e rasik. Depois ba iha durasaun e tempu hira, depois de rekrutamentu, iha ne'ebá sira sei hatete katak, mais do que, sira hatene katak atu hasa'e abilidade, entaun sira tenke ser ba iha prátiku iha ne'e, depois sira sei iha tarjetu ne'ebé mak iha mais ou menos 2 até 3 anos, depende ba sira-nia kapasidade ba iha sira-nia kursu ne'e rasik. Depois tuirmai ba iha naran kursu ne'e, mas ohin ha'u mensiona tiha ona katak iha pós-graduadu, nivel pós-graduadu, ba iha subespesialista, ba iha, foka liu ba iha família medisina nian, família medisina. Depois ita-nia tarjetu ba iha 2030, depende ba iha produsaun kada kursu ne'ebé mak sira halo hotu ona, ne'e maka por volta 150, tanba ita hatene katak ita mós atu hahú ona ba iha ospitál munisípiu, entaun ita presiza ba atu aselera ba iha kuantidade ba iha ita-nia profisionál saúde sira, liu ba iha, foka ba iha subespesializasaun. Anu, só parte mak ne'e, ema na'in hira, ha'u resposta tiha ona ba médiku na'in hira, ne'e mak depende ba iha rekrutamentu nia rezultadu tuirmai. Depois, espesialista iha área ne'ebé de'it, ne'e maka depende ba sira rekrutamentu, depois ami sei foka ba iha espesialidade ne'ebé mak foka liu ba mais, em princípio, ba iha família medisina, depois ita haree fali, ita foka liu fali ba espesialista haat ne'ebé mak pertinente. Hanesan pediatria, labarik, maternidade ba inan ho oan, depois ba mós ba iha internista, mós ba iha sirurjiaun. Internista ba iha órgaun laran nian, órgaun korpu umanu laran nian, no mós ba sirurjia, depois hatene katak ne'e ba halo operasaun. Ne'e mak prinsípiu ba espesialista ne'ebé maka sai prioridade ba iha futuru tuirmai. Ha'u hanoin só ne'e parte. Of the Australian government support, that includes some budgetary funds, which is currently estimated about $700,000 US this year to support delivery of the course, and that includes to support payment of clinical specialist lecturers. I wanted to make clear that this course is much more being moved into Timor-Leste leadership. So we will be supporting behind the scenes through some Australian specialists to work with Timor-Leste specialists to deliver the program, But it's very much this time, compared to previous courses, led by Timor-Leste's own specialist with some capability backup. Prosesu formasaun ba kursu pós-graduasaun, atu hatene katak UNTL, Universidade Públika iha Timor-Leste, ami oferese kursu bacharelatu balun, no mós ba lisensiatura, i kursu mestradu, kursu pós-graduasaun iha áreas medisina familiár, ami halo tiha ona. I entre desde 2014 mai to'o 2019, foi suspende temporariamente, agora ita foin inisia depois, quer dizer, kursu medisina familiár, no kursu foun, né? Ohin husu kona-ba preparasaun, prosesu de aprendizajen sei akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no mós iha sentru de saúde. Iha primeiru anu, sei halo rotasaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ho akompañamentu husi ita-nia médiku espesialista sira, ho mós apoiu médiku espesialista balu husi Austrália iha formasaun durante tinan primeiru anu. Iha segundu anu, sira sei halo rotasaun iha sentru de saúde, iha Dili, no mós iha munisípiu, atu bele sira bele hetan balansu ba sira-nia kompeténsia iha áreas klínikas nian, no mós iha área saúde komunitária. Ne'e maka objetivu prinsipál, i sei la okupa espasu iha UNTL, porque formasaun akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, no sentru de saúde, talvez ami konvida sira só para ba enkontru, sei la kria problemas ba UNTL em termos de fasilidades. Maluk sira, programa pós-graduasaun ba médiku sira ne'e inisia husi Ministériu Saúde durante tinan 5, hahú tinan 2025 no 2030, tuir alvu katak sei atinje partisipantes ka númeru pós-graduandu hamutuk 150. Maluk sira, pós-graduadu ne'e ho nia objetivu maka hanesan ohin ami relata ona katak hodi hamenus númeru transferénsia pasiente ba rai-liur ne'ebé daudaun ne'e númeru sa'e maka'as, tanba ita-nia médiku espesialista sira iha ita-nia rai-laran sei menus. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.